Изеннер прайзына, піс аннаң андар ӱгренчебіс тӱрк тілін. Піске мында полызар пазох Нурай Гюнеш. Пӱӱн пістің ікі тема. Ӧңнер паза сӧбіре. Анаң піс анда кӧп нимес чоохтағлар кӧзідербіс. Я, хайди тӱрк тілінең паза хайди хакас тілінең. Че, Нурай, пастаңар, сірерге сӧс, изеннер. Merhaba, изеннер. Изеннер. Aile bireyleri. Сӧбіре. Anne. Іҷе. Baba. Ада, паба. Çocuk. Олған, пала. Oğul. Оол. Kız. Хыс. Ağabey, abi. Аҷа. Abla. Пиҷе. Erkek kardeş. Оол туңма. Kız kardeş. Хыс туңма. Eş, karı. Ипчі. Eş, koca. Ир. Dede. Аға. Anneanne. Тай іҷе. Babaanne. Ууҷа. Amca. Улаба, абый. Dayı. Тайы. Yeğen. Чеен. Kuzen. Аҷы-харындас. Амды сірер кӧрчезер улуғ нимес чоохтағларны. Хығырар пурнада Нурай тӱрк тілінең, анаң хакас тілінең. Bu konuşma kılavuzunu Sibdey Tom'la beraber hazırlıyoruz. Sizi ailemle tanıştırayım. Сірерні сӧбіремнең таныстыр салим. Bu annem. Пу іҷем. Bu babam. Пу пабам. Bu kız kardeşim. Пу хыс туңмам. Bu ağabeyim. Пу аҷам. Benim iki kız kardeşim var. Минің ікі хыс туңмам пар. Benim bir kızım, bir oğlum var. Минің пір хыс, пір оол пар. Benim çocuğum yok. Минің палам чоғыл. Evli misiniz? Сірер ипчілігзер бе? Пу иреннерге. Сірер ирлігзер бе? Хыстарға, ипчілерге. Evliyim. Ипчілігбін, ирлігбін. Bekârım. Ипчі чохпын, иреннер. Ир чохпын, хыстар, ипчілер. Амды піс тӱрк тілінең ӧңнерні хакас тілінең ӧңнер сӧстернің аттарын чоохтирбыс. Renkler. Ӧңнер. Mavi. Тигір кӧк. Kırmızı. Хызыл. Sarı. Сарығ. Yeşil. От кӧк. Beyaz. Ах. Siyah. Хара. Kahverengi. Кӱрең. Gri. Пора. Turuncu. Хызыл сарығ. Pembe. Алай. Açık. Чарых. Koyu. Пӱлес. Tek renkli. Пір ӧңніг. İki renkli. Ікі ӧңніг. Karışık renkli. Кӧп ӧңніг. Mat. Чылтырах нимес. Parlak. Чылтырах.